Wabah penyakit ngorok menjerang sejumlah hewan ternak di Sumatera Selatan. Penyakit ini membuat gangguan kekebalan tubuh pada hewan menurun sehingga dapat mengakibatkan kematian. Nah, inilah penyakitnya nah. Siap ngawasnya no. Wabah penyakit ngorok menyerang sejumlah hewan ternak di Sumatera Selatan menjadi perhatian semua pihak. Pasalnya, penyakit ngorok dapat mengakibatkan kematian pada hewan ternak. Penyakit ngorok merupakan gangguan kekebalan tubuh pada hewan saat adanya pergantian cuaca. Penyebaran penyakit ngorok di Sumatera Selatan cukup cepat dan banyak menyerang hewan ternak seperti kerbau, sapi, dan kambing. Penyakit ini dengan mudah menyebar melalui pakan dan air minum yang sudah tercemar. Terkait dengan penyakit yang terjadi itu sudah didiagnosa ya, diagnosa penyakit ngorok atau septisemia epizootica kalau bahasa ini, atau hemoragik epizootica. Jadi penyakit ini memang penyakit yang menular ya, yang secara ekonomi sebenarnya, tapi tidak menular pada manusia. Ya, secara ekonomi ini merugikan karena kematiannya cukup tinggi dan penyebarannya juga cukup cepat. Ya. Penanganan penyakit ngorok ini tidak hanya menjadi tanggung jawab pemerintah, namun juga dibutuhkan kerjasama semua pihak termasuk para peternak. Harus ada kerjasama dengan semua pihak, tidak hanya dari dinas saja, tapi juga dari desa, dari peternak itu sendiri yang harus berbudidaya sudah kepada tidak lagi tradisional atau hanya sebagai sambilan, tapi memang harus diusahakan. Nah, kalau kita hanya sebagai sambilan, kita juga tidak akan memperhatikan apakah hewan peliharaan kita itu kurang makan, kurang sehat. Penyakit ngorok terjadi di beberapa wilayah di Sumatera Selatan, seperti di Kabupaten Ogan Ilir dan Ogan Komering Ilir. Peternak diminta menjaga kebersihan kandang, termasuk memberikan vitamin tambahan untuk mencegah serangan penyakit ngorok. Didi Irwansyah melaporkan dari Kota Palembang.